Tere, armas! Mina olen Triinu. Olen täna teadvuse avardaja ja inimestele, kes siis soovivad sisemiselt kasvada. Olen siis ise oma elus läbi teinud ärevushäire, depressiooni läbipõlemise ja olen valinud need välja tulla sellest ilma tablettideta. Ja see tähendab minu jaoks täna seda, et ma tean täna juurpõhjusi. Ma tean, miks inimesed kus kohas oma elus on, kui nad tunnevad ennast halvasti, kui neil pole energiat. Ja täna ma jagangi sulle seda kohta, mis siis minu elus võib-olla oli väga pime koht, mida ma ei teadnud. Ja viisin ennast tegelikult ju ise läbi põlemisse. Ja mille pärast? Sellepärast, et ma elasin meeletus ellujäämises. See tähendab seda, et ma tegutsesin nagu Duracelli jänes. Hommikul tõusin, jooksin ja see tähendab seda, et minu energias ei olnud seda vaba ja loomulikku voolu. Ja see on üks koht, kus siis inimesel ei ole piire ja ta ei austa oma energiat. Ja inimene elab selles kohas, kus ta siis survestab ennast tegema seda, mida ta oskab ja survestab ennast, ühesõnaga ta sõidab kogu aeg endast üle, sest tema sees ei ole seda kohta, et ma luban endal liikuda loomulikus tempos, mitte kiirestades, mitte nagu et ei ole ja sinna tuleb taga uskumus, et ma pean kiire olema, ma pean kogu aeg tegutsema, ma pean rohkem andma, ma pean kogu aeg andma. Ja see tähendab tegelikult seda, et inimene viib ennast täiesti nagu tasakaalust välja, sest ta surub ennast nagu survestabki ennast täiesti sinna miinusenergiasse, sest kui meil ei ole andmine ja saamine tasakaalus, siis me kogu aeg survestame ennast. Me kogu aeg elame sellest ellujäämisest. Aga kui sa saad aru, et meil on just oluline hakata elama elu, kus sa hakkad koos tööd tegema iseendaga. Sa hakkad koos tööd tegema. Sa ei sõida enam endast üle. Sa hakkad elama voolus, hakkad elama loomises. Sellepärast, et ülioluline, et sinu tempo oleks õige. Sellepärast, et kui me elame ellujäämises, siis me viime selle energia kogu aeg miinusesse, sellepärast, et me teeme seda, mida meile ei meeldi, me teeme asju raha pärast, me teeme seda, mida me oleme õppinud, sellepärast, et meie sees on see programm, ehk siis ja samamoodi on see koht, kus siis me tunnemegi, et aga kuidas ma siis ellu jään, mis on see minu väljund. Aga väga paljud hinged, kes tulevad siia tegema oma elumissiooni läbi, väga paljud hinged, kus neil on vaja just saada ühendust iseendaga, iseenda loomisega ja kohaloluga. Ja kui inimene ei kuule ennast, survestab ennast kogu aeg, elab nende kohustustega, siis tegelikult on see pool, et tal ei ole seda rahulikku ruumi enda jaoks. Ja see tähendab ka tegelikult seda, et sinu intuitsioon ja loomine, need on kõik tegelikult selles oravrattas, see on selles tööorja mustris, sest inimene on programmeeritud lihtsalt nagu ellu jääma, tööd tegema, aga see tähendab tegelikult seda, et ei ole seda selgust, intuitsiooni ja loomist. Aga need on just olulised kohad. Nii, mul hakkab siit kraapima, see tähendab seda, et kui inimesed kuulavad, siis see, mis on loomise ja taga ongi see pool, et kui hing hakkab rääkima, siis hing, saad ühenduse hingega, siis see kurgutsakra on see, kus sa tahad väljendada. Sa tahad väljendada oma tõde,
kuidas on võimalik elada omas elutempos, rahulikus, võttes aega ja ruumi iseenda jaoks, mitte kunagi iseendast üle sõites. Ja see tähendabki tegelikult seda, et meie piirid, kui meil ei ole piirid paigas oma energias, siis me tegelikult sõidame endast üle, me teenime teiste vajadusi. Me teenime kogu aeg teiste vajadusi ja unustame iseenda omad ära. Nii et ja samamoodi me kanname teiste koormaid, nagu ma olen rääkinud sulle esivanemate koormaid, nii nagu ma kandsin oma isa-ema koormat, seda valu ja leina, mis jäi temal vabastamata, millest ma teadsin, aga ma ei teadnud, et ma olin selle koorma endale võtnud, kui elu mulle seda näitas 10 aastat tagasi. Nii et selles mõttes on ülioluline aru saada, et me hingena oleme ise võtnud need koormad. Ma ei oleks ise teadlikult midagi tahtnud, aga hing tahtis läbi selle õppida. Nii et kui sina võid täna olla ka selles kohas, kus mina olin 10 aastat tagasi, mul polnud eluenergiat, ma ei suutnud voodist üles tulla, siis märka neid kohtasid, kelle koormat sa kannad. Kas sa täidad teiste vajadusi või sa oled ühenduses iseendaga? Kas sa lubad endale öelda ja siis, kui su keha tahab ja ei, kui su keha ei taha? Või sa kogu aeg tegutsed selle nimel, et ellu jääda? Sul on ainult mõtted ellujäämise nimel ja see tähendab seda, et sinu energia on kogu aeg miinuses, sest sul ei ole aega iseenda jaoks, sest sa kogu aeg teenid teisi. Nii et need rasked kohad meie elus on tegelikult selle jaoks, et me hakkaksime õppima ja kehtestama oma piire. Sest sellest sõltub sinu homne päev, sellest sõltub, kuidas sina elad, kuidas sina saad luua rohkem enda ellu heaolu, kuidas sina saad energiat rohkem. Et see ongi see pool, et meie piirid on meie õigus, ütleme nii, see on meie õigus kaitsta meie oma energiat ja mul on õigus valida enda heaolu. Mul on õigus valida heaolu ja see tähendabki seda, et kui inimene on kas ärevuses, depressioonis, siis ta on juba miinusenergias. Ta on miinusenergias ja kui sa ei ole elu usalduses, siis on see täpselt samamoodi koht, kus sa oled ellujäämises, sest sa isegi ei tea, et võib olla selline koht nagu flow. Flow, kus sa oled, kus sa kuuled oma hinge, oma südant ja sa liigud selles energias edasi. Et sellepärast, et kui me nagu oleme hirmudes, siis see tähendab seda, et sul on vaja vabastada oma hirmud, oma süütunne ja tulla selles mõttes nagu kohalollu ja hakata nagu looma ruumi iseenda jaoks, mis hakkab sind täitma. Ja et sa ei oleks enam selles andmises kogu aeg, vaid sinu andmine ja saamine oleksid samamoodi tasakaalus ja sa saaksid ka sellest aru, et sa austad oma energiat ja et sa valid enda heaolu. Sellepärast, et kui meie austame oma energiat, siis see näitab ka see, et sul on piirid paigas ja see on ka see koht, kus inimesed sinu ümber hakkavad sind kohtlema teistmoodi, sest sa väärtustad oma heaolu. Ja kui inimene väärtustab oma heaolu, siis tegelikult on ka see koht, kus siis universum hakkab sulle tooma neid olukordasid, mis on sinuga kooskõlas. Ja see on see koht, kus on tegelikult enesearmastus. See on nagu puhtalt enesearmastus, et sa väärtustad ennast. Sa ei tee neid asju, kus sa tunned, et see ei ole sinu jaoks. Sa lubad endal ja oma energial voolata, sa lubad endal olla mina ise ja sa kuuled iseennast, mis sulle meeldib teha. Nii et kui sina oled endast täna üle sõitnud, siis see on see koht, et hakata tooma oma energiat tagasi. See on ülioluline teadvustada, et kui sul on energiat, siis on see pool, kus sa oled juba
sa tunned ennast hästi, sul on, mida jagada. Aga kui sa oled selles kohas, kus sa kogu aeg tunned, et ma pean andma rohkem, et mind keegi armastaks, ma pean armastuse välja teenima, siis need on need lõksukohad, kus siis sa oled kogu aeg andmises. ja, ja sa ei märkagi seda, kui sa mingi moment oled energiast tühi. Aga see on täna ülioluline, et sa hakkaksid märkama ja mina oma elukogemuse jagan täna neid teadmisi, kus ma siis olin ja kuidas ma sealt siis ära tulin. Sest minu missioon ongi see pool, et inimesed oleksid teadlikumad, sest mina ei olnud ka teadlik. Oleks mina teadnud seda, ma oleksin kuulanud iseennast, teinud, aga see oli minu hinge õppetund. Nii et selles mõttes läbi omaenda kogemuse on mul hea jagada ja mul on head tööriistad, mis siis aitavad inimese siis sellest närvisüsteemist vabastada neid, seda raskust, mida nad on siis enda kanda võtnud ja hakata teadvustama neid koormaid ja neid vabastada. Ja samamoodi allumise, et sa ei peaks enam alluma mitte kellegile ja kuuluma, vaid sa kuulud ja oled ühenduses iseendaga, et sa kuulud iseendale, mina kuulun iseendale, mina kuulen iseenda hinge ja südant ja liigun oma elus edasi. Ja seda sama teile. Olge hoitud ja armastatud. Aitäh!